Республикӑри клиника больницинче ҫӗнӗ томограф вырнаҫтарнӑ. Вӑл ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать тата мӗнле чире асӑрхама пулӑшать, Елена Дмитриева каласа парать. Паянхи кун тӗлне ку вӑл республикӑри чи ҫӗнӗ томограф. Ӑна больницӑна пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче кӳрсе килнӗ. Унӑн паха енӗ нумай. Вӑл чылай чире тупса палӑртма пултарать. Пӗтӗм организма сӑнама, уйрӑмах тӗп нерв тытӑмне тӗплӗн тӗрӗслеме май пур. Ҫӗнӗ хатӗр пуҫ тата ҫурӑм миминчи чи пӗчӗк шыҫӑна та курма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах томографпа ӗҫлеме те питӗ ансат, теҫҫӗ тухтӑрсем. Ку аппарат ҫинче йывӑр веслӑ пациентсене тӗрӗслеме май пур. Клаустрофоби сахалрах. Сӗтел пациент сӗтелӗ ҫинче питӗ нумай катушка. Ҫав катушкӑсем ҫав катушкӑсем нумай органсемпе темиҫе система пӗр вӑхӑтрах тӗрӗслеме май пур. Тата пациентсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче врачпала пӗрле микрофон урлӑ тата кнопка урлӑ ҫыхӑну тытма май пур. Диагностикӑна килекенсен хумханмалла мар. Тӗрӗслев нумай вӑхӑт йышӑнмасть. Кунта пациентсем валли тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Сӑмахран, кӑмӑла каякан юрӑ-кӗвӗ те итлеме пулать. Хама питӗ лайӑх туятӑп. Мана выртас умӗн рентген-лаборант веҫех ӑнлантарса пачӗ. Аппарат шавланине те каларӗ, вӑхӑт 15-20 хушши пынине те каларӗ. Вӑхӑт питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ, эп туймарӑм. Ним те хӑрамалли ҫуккӑ. Врачсем ыйтаҫҫӗ хама мӗнле туйнипе туйманнине микрофон урлӑ. Эпӗ кӑмӑллӑ исследованипе. Напркунта ӑмӑртӑна килмешкӗн направлени илмешкӗн хам пурӑннӑ вырӑнтан врачран иле кайса илтӗм. Кунта килсе ҫырӑнтӑм. Нумай вӑхӑт хушши кӗтсе тӑмалла пулмарӗ. Мана питӗ кӑмӑллӑ йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ томограф чире шала кайиччен тупса палӑртма, ҫавна май малтанхи тапхӑртах тӗрӗс диагноз лартса сиплев ӗҫне лайӑхлатма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.